Cette toux persistante vous rend fou, folle? Le remède se trouve peut-être dans votre cuisine en ce moment même. Le citron et le sel, deux ingrédients simples qui peuvent soulager naturellement la toux. Voici pourquoi ça marche. Les citrons sont pleins de vitamine C et ont des propriétés antibactériennes, tandis que le sel aide à réduire l'inflammation et à éliminer l'excès d'humidité des tissus irrités de la gorge. Pour préparer ce remède, coupez un citron frais en deux et saupoudrez généreusement de gros sel sur la surface coupée. Sucez simplement le citron salé pendant 30 secondes à 1 minute en laissant les jus enrober votre gorge. La combinaison crée un antiseptique naturel qui apaise l'irritation et aide à éliminer le mucus. Vous pouvez répéter cela 2 à 3 fois par jour, mais n'oubliez pas, si votre toux persiste plus d'une semaine ou si vous avez de la fièvre, consultez un professionnel de la santé. Parfois, les meilleurs remèdes sont les plus simples.